Eccu chi iò, pattennu pi ssa navi, spincìa li me cumpagni pi nchianari e sciogghiri li nodi in tempu brevi. E iddi subitu, li me paroli, si ssittavanu e, mpugnannu li remi, battìunu u griciu mari tutti nsiemi. Dû latu so, a putenti dea, dutata di na maravigghiusa vuci umana, Circi, chî rizzi beddi, nni mannava, arrera navi câ prua azzurrina, un preziusu cumpagnu chi giuvava, un ventu duci chi a nostru favuri li veli unchiava pi la nostra mprisa. Nui nn'assittammu câ gioia nto cori, doppu che misimu a postu ogni cosa nta navi, chi lu timuneri, u ventu guidavanu cu granni maestria. E iò, accuratu, arrivatu a ddu puntu, ê me cumpagni: Amici, ci dicìa, non ni cunveni ca unu sulu o dui semu a cunuscenza di li profezii fatti di Circi, la cchiù divina di li dei. Ma iò ora vi li cuntu propriu a tutti, accussì sapennuli, o insiemi muremu, o scanzannu la morti e lu distinu, sarvari finalmenti nni putemu. Prima di tuttu, cu parrari fini, mi cumannava di scanzari a vuci di sireni divini e u pratu in ciuri. A mia sulu lu cumannu lu fici assai imperiusu, chi l'avìa a scutari. Ma ncatinata forti sta me frevi, mi restu fermu addritta ô stissu postu, nta la scarpa di l'alburu dâ navi. E all'alburu ttaccati a ogni costu cordi russuni attornu ô corpu meu. Si poi iu vi pregu e vi cumannu mi mi sciogghiti i ruppi, allura vui cu cchiù cordi annatimi mbracannu. Iu d'accussì spiegava ogni cosa, parrannu ê me cumpagni, e intantu a navi, costruita bona, arrivò precisa, nta lu tempu previstu, lu cchiù brevi, nta l'isula discritta di Sireni. E infatti, a spincìa un ventu amicu. Ma poi chistu calò, senza ragiuni, all'impruvvisu, e pri tuttu locu ci fu na calmaria, senza aspittata, e qualchi Diu addrummintau l'unni. Allura i me cumpagni, nta na vota, cu vuluntà speciali e forza ranni, si surgeru e ncudduriaru i veli e ntra la cava navi collucaru. E poi, ciccannu i scanzari ogni mali, chini coraggio, ai remi si sittaru, mentre lu mari diventava scuma. Allura iò, tagghiatu a pizzudditti câ penetranti me immulata lama un grandi discu di cira, forti forti cu li manu vigurusi lu scacciava. E a cira, custrinciuta da ranni forza mei, s'arrimuddava. E puru picchì era riscaldata di raggi dû figghiu di Periuni. Di lu Signuri Suli. Iò la spalmai cu ntenzioni, unu dopo l'autru, nte ricchi a tutti li cumpagni mei. E iddi, supra navi, m'attaccaru insemi i pedi e i manu, misu addritta nta scarpa e l'alburu, e dopu strinceru attornu ô troncu i funi a ruppu fittu. Iddi intantu, ristannu assittati, l'unna tagghiavanu, janca, scumusa, chî remi cu cadenzi ribattuti. Ma appena, navigannu senza posa, n'avvicinammu â terra di Sireni, tantu pi quantu basta câ vuci chi unu chi grida arriva a so attenzioni, a nostra navi chi annava veloci non ci sfuìu mentri s'accostava e ntunavanu armuniusu un cantu. Ulissi! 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 Gloria viva di l'Achei! Ulissi! Ulissi! Cu siti? Scuti! A vuci di noi dui. Infatti a stu mumentu mancu unu havi passatu ccà, la navi soi, nira, senza nissuna prima vuci, tantu armuniusa, chi è melodia. Quannu nni nesci di li bucchi duci. Ma certu si ni va pi la so via tuttu ricriatu di novi esperienzi. Infatti, nui sapemu tutti cosi. Di la guerra di Troia e di Troiani, tutti. Chi vuliri di lei? E a perfezzioni nui canuscemu tuttu chiddu ca succedi supra terra, chi a tutti nuci poni. Ulissi. Dicìunu d'accussì, cu duci modi, una vuci bellissima, e u me cori avìa valìa di scutari ancora ddu magnificu sonu ammaliaturi. E i me cumpagni ci facìa primura mi mi sciogghiunu, subitu, pi forza! Ma chiddi inveci, comu nta na morsa, strincìanu li remi e senza posa rimaunu, attenti o mari. Perimede e Eurilucu, d'un trattu, sautaru a dritta e mi ttaccaru ancora cu cchiù gruppa, un drittu e un fattu, e mi tinìunu fermu sempri megghiu. Ma quannu poi oltrepassammu e non sintìumu cchiù, mancu pi sbagghiu, a vuci bedda e u cantu summu di li sireni duci e ammaliaturi. Subitu, li fideli amici mei si livaru la cira, chi a tuppari sparmatu iò ci avìa nta li ricchi soi, e mi strugghièru di li cordi. Infini.